Hola, soy Hayley y soy una gringa que habla mal español sobre mal tiempo. Hoy es el 12 de agosto y esto es lo que pasa en el momento. En el Pacífico Central tenemos tormenta tropical Julio. En el Pacífico Oriental tenemos la cosa que podría ser la futura tormenta tropical Karina. Sí. En México tenemos el potencial de lluvias torrenciales para hoy y lluvias intensas en estas zonas y lluvias fuertes a muy fuertes en casi todo el país. En los Estados Unidos tenemos estas zonas de probabilidad de tormentas severas. En Canadá tenemos avisos por lluvia y avisos por tormentas severas y vigilancias por tormentas severas en el momento. Mira mira este mapa, sí. Esta cosa es Julio, tormenta tropical Julio, y no tiene peligros afectando tierra. Sí, no tiene peligros afectando tierra en el momento. Y esta cosa es una perturbación tropical y podría ser la futura tormenta tropical Karina. Esta cosa tiene una probabilidad de 90% en los próximos 5 días. Esta cosa tiene una probabilidad de 60% en los próximos 5 días. En los Estados Unidos, este es el pronóstico de tiempo severo para los próximos días y este mapa muestra qué pasa en el momento. Tenemos 10 avisos por tormentas severas y 2 avisos por aguas peligrosas. 10, 2. Sí. Para hoy, en general, tenemos una probabilidad de 2% de un tornado por aquí. Tenemos una probabilidad de 15% de vientos severos y tenemos una probabilidad de 5% de granizos severos. Para el día de mañana tenemos esta zona de 15 probabilidad de tormentas severas, sí, y 5% también. Y esto es todo para hoy. Hasta mañana.